Yeah, people been asking me when I go in the mall, like, "Yana Chris nobaba wakho, iphi darkness? Sifuna darkness." Ngithi, "Hey, anime man, anime." So kunomunye ubaba ngimbonile, bangithumela abazalwane, bathi, "Look at him." Mangithi ngiyabheka, iphuma ku-TikTok, ubaba inwele zakhe zimhlophe, yena udark, nga athi enigma, mthakathi, Yeah. Satan. Remember, it's the enigma of Jesus, not enigma of ANC. Remember, enigma of Jesus. So ubaba lo athi enigma, mthakathi, Satan, and that is enigma of Jesus. Khona manje abantu bathi, "Iphi rapture? Iphi rapture?" Kodwa yena ufake all star. Ngiyababuza mina eWhatsApp, ngithi, uthi iphi rapture? Ulinde uJesu, kodwa ufake itiki ye all star, and ngikhulume kaningi. Bathi, "Iphi rapture? Iphi i-rapture?" Kodwa abakabhadali ikoloto zabo. So uJesu, ngoba ufela abantu bonke, uJesu ufela abantu bonke, and wena uthi Satan, uthi Jesu, uthi enigma, Satan nguwe, devil worship, mthakathi, iphi darkness? Okay, I understand. Ubhuti lo avela e-YouTube lo. Hayibo. Ubani lo bhuti ofana? Ngithi ubani? King of Squad. Ngithi King of Squad. Oh, King of Squad. Ngiyambona ubhuti lo, idemon leli liloku lenza njenga uma ayenza, nalo liyayenza, nalo liyayenza. Ningahleki, bazalwane. Amen. Welcome to the Dobe Show. Of course, I go by the name Christmas ngwanginene ngwakaMadonsela, ngumtimande, ngubambo olunye. Ngabambili zeza nonina ekhakhonina kaMtamu. On camera and sound, this thing is usual. I got my man James, and on my right I got my man Ganda. Phela ngithi is one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership and also donate. Our details shown after the disclaimer if you want to donate. And thank you so much to those who are doing that. And also the donation are helping so much to people who don't have food, to people who don't have clothes. So we take that money and buy them grocery and buy them clothes, shoes, and everything. So thank you so much to those who are donating. They help a lot and it keep the podcast going. So thank you at home. If you want our t-shirt, available, cost only 300 rand. And also we are nominated as the best podcast of the year. So you can just vote for us. It's www.sasmaaward.co.za. Yeah, people been asking me when I go in the mall, like, "Yana Chris nobaba wakho, iphi darkness? Sifuna darkness." Ngithi, "Hey, anime man, anime." But James, are we on grace? We on great grace, and ngiyacela, please, our brothers and sisters must vote in. The ceremony is near. So please, let's vote, let's vote. We need to bring this one home. And donate. There are a lot of families that are complaining they don't have food, they don't have anything. So they must also donate. Yeah, and we really appreciate. We really appreciate it so far. Like, thank you so much. Yeah. But otherwise, we on great grace. Yeah. You happy to see brother back? Very happy. Yeah, I know you very happy. Every time, brother, when you come, this guy is very happy. Hey. Hey. It's like, "Hey, where is bro?" He came here around 7. Darkness is here. I am here. Tata lithini kanti ixesha? The darkness is here. Oh man. Ish, ish. Bathi, "Iphi darkness?" Darkness is here. Yes. Yeah, man, ixesha likaYesu. DJ Pinga. Sawa chilitsi. Kezo. Oh. Chilitsi kezo. Oh, ngiyabulela. Ngiyabulela mntakwethu. Next to me I'm with Brother Darkness. Hey. Yeah, Brother Enigma, welcome back. We're very happy. We're very happy to have you here. We like to have you here. It's amazing. People have been complaining and saying, "Hey, oh brother, wathi kuzoba ne-darkness wabaleka and nani anisakhuluma ngayo seniyithulele. Hey, yabona le prophecy nani nani." Ngithi hayi, uzoza. I am here. Remember, mangikhuluma last time mangisuka la. Ngithe Chris ngizonyamalala mina. Washo. Wena wathi, "Brother, at least iza kayi-one." Ngathi ngizakutshela mangiza. So abantu bafuna ukuthi ngihlale ngila even though there is no message. Even though There's no there message. Is no message. And then last year, 2024, mangiza la, I always told them that mina uJesu ngithume kubantwana bakhe, hayi abantwana babantu. Because abantwana babantu mabakhuluma uyabona ukuthi lo akasindiswanga, umntwana womuntu lo. So umntwana wakaNkulunkulu unendlela le akhuluma ngayo. So that sizobona ukuthi oh, lo umzalwane lo. Noma bamklapa ngapha yena une order yakhe ngoba he knows. You see, so ngilapha ke, angithi manje abayiboni incwadi yami, ngiyibeke la. Oh, konje angithi kune keyboard. Remember, when you see this, uma ubona uBrother Enigma mawufika ezulwini uzombona ngale. Abantu abashonile mabafika ngasesihogweni babona mina ku TV zabo ngiphethe lento le. Be exercise. And akusime ayenza lento le, mina ngila. Kodwa uNkulunkulu uyenza kanjalo abakhumbuze ukuthi niyamkhumbula lo. Benimlalela, so why ningayenzanga? You see? Then ke ku message mina enginayo njengoba ngiza ke njengamanje njengoba sengila. Last time I spoke about members of parliament, remember? Members of parliament, that hey, you are going to disappear from this world. Repent now because Jackson Mthembu is warning you ukuthi ningezi la. Ngisho kanjalo last time. So abaphenduki, abafuni ukuza kuJesu basindiswe because kubo life is good. That's why I said to you, a billionaire or a millionaire angaphana ngemali yakhe yena abuyele emuva athi ngihamba noJesu, kanti uJesu uthi uma ufuna ukuhamba nami thatha isiphambano sakho sihambe, shiya i Range Rover, shiya anything, thatha isiphambano. So abantu aba rich angeke basindiswe, simple, because banento zabo ezinkulu eziningi ezibajabulisayo, so angeke bashiye lezi zinto bathathe isiphambano. It's not easy. Now bayahamba ke, angithi bahamba one by one. Members of parliament bahamba one by one, and manje mabahamba one by one baya la kuno Jackson Mthembu khona. And yena ubakhuzile athi ningezi la, ningezi la. Last time angikhuluma, so ngasho ngathi bazohamba labantu, bazohamba kancane kancane bazohamba, and uJackson Mthembu ngoba la akhona there is no peace, so ufuna ukuthi laba kade asebenza nabo, members of parliament kanjalo, ufuna ukuthi bangezi la because makafika uthole abanye lapho nabo, naye makafika lapho wathola ukuthi hey, nawe ula skweyiya, nawe ula sibani bani. So ke that's why ma avela in front of me as a spiritual screen bekakhuza ana other members of parliament ukuthi bangezi la akhona. That means bafuna ukuthi basindiswe so that mabashona bazoya ezulwini, bangayi le emgodini. So bona abafuni ukusindiswa, life goes on as normal. So ke mabasuka ke like this baya ku Jackson Mthembu and ubakhuzile ukuthi bangezi, basazoya lapho. So bengithi ngitshela abazalwane ukuthi niyakhumbula ukuthi ngikhulumile ke ukuthi members of parliament bazahamba one by one and baya la uJackson Mthembu wakhona, and yena uthi bangezi, kodwa bona baya ngoba bafuna ukuphenduka. Yebo, ngibhalile la indaba zami engize ngazo today. So lapha ke. Ganda, every time uma ngikhuluma mina la, kunabantu abazongi-understand, abanye angeke bangi-understand, because few are chosen. Do you understand that? Yeah. Few are chosen, not everybody. That's why mafika esontweni uthola abantu abayi-200, 300, 700, but few are chosen. Not all of them ngasesontweni bazoya ezulwini i-rapture mayifika, only few, ngoba uJesu uthi makeza la uzolanda abantwana bakhe, ubabeka iphawu, the mark of the Lord Jesus. And that mark le thina asikhona ukuyibona imark le nje, ngoba thina singabantu ne, kodwa ama-devil worshipper nabathakathi bakhona ukubona ukuthi lo mzalwane lo unomlilo. Bona babona umlilo, kanti yini? It's a mark le Jesu ayibeke kulo muntu lo. It's glory of the Lord. So nganitshela last time, ngathi lapho uJesu, abantu mababheka ama-devil worship babona i-light kumzalwane lo. Umzalwane lo yena akayazi, ibonwa yilaba abakhona ukuphuma emzimbeni, the worshipper nabathakathi. So ngithe last time, ngathi la kubhalwe God and Jesus. So ama-devil worship abakhona ukubhala la, abakhona ukufunda la kubhalwe God and Jesus, especially the name Jesus. Abakhona ukufunda la kubhalwe. So babona nje i-light, kanti uJesu uyasibonisa ukuthi ubhale God and Jesus la kubazalwane baphila holiness. So abathakathi babona ini? Glory. So the Lord Jesus makeza uzela ukuzothatha abazalwane abane-mark yakhe, that is the mark of righteousness and holiness, ngoba abantu abaningi basindisile, bathanda uJesu, bathi uJesu Kristu uyinkosi. Yebo, they are right, kodwa iBhayibheli ithi nina nilokhu nithi Nkosi, Nkosi, kodwa aniyenzi lento lenginitshela yona. So uJesu uzozela la bantwana la abanemark yakhe, abane righteousness and holiness. Uzela bona uJesu. People must know. So ke ngifuna ukukhuluma nabazalwane. I don't know ukuthi abazalwane abantu banjani, and ngikhulumile mina kaningi, ngathi ngikhuluma nabantwana bakaNkulunkulu, hayi abantwana babantu. So labazalwane sinabo baphenduka abantwana babantu, bayalwa, kanti uJesu wabafundisa ukuthi sometimes peace be still, ningajaheli ukukhuluma. Uma kuliwa ningajaheli ukulwa. Nina, you are the light of the world, you are the salt of the world. So ke ngeyi-23 zika September ekuseni past 7, iWhatsApp yangena, "Brother, manje iphi darkness?" Hey bana, 23 September ekuseni. Manje angimphenduli yena, uyenza i-voice note, mina ngiyamfonela kule WhatsApp ngoba ngiyazi ukuthi uba. Ngithi ngikhuluma noba, "Usindisiwe wena?" Athi, "Engisindisiwe." Ngithi, "Ufuna?" Athi, "Iphi darkness, iphi rapture?" Ngithi, "Uready? Do you have the mark of the Lord wena?" So waqala manje uyaphansi. Ngithi ngoba uJesu uzolanda abantu abanemark, unayo na? Why ungibuze ekuseni isikhathi se? Ngoba the hour of the Lord is secret. So wena ungibuza ekuseni, mawuqeda ukungibuza, no, if uyafika 10:15, uready na? Ngoba ngibuza ekuseni ngo7 kusekuseni. Makubheka Chris, angithi ngifikile la. Uthe ngifike ngabo, ngisuke ngithe ngizasuka le ngo8, ngifike la ngabo past 9, kodwa ngifike la ngo10 mina. So uma ngingafika ngo past 9, half past 9, ngifike ngo10, okusala angafika ngo half past 9. Ngifike kodwa ngo-10, ufikile. Kodwa ngifikile. So lo sister lo ngiyambuza, ngithi, "Usindisiwe na? Abantwana bakaNkulunkulu abalwe, ulwisa umoya engcwele na?" Ngoba uJesu makasinikeza isambulo, uphane ngesambulo the whole world. It's not about Joshua. Abantu bathi uJoshua no-Enigma. Hey bathu bayesu, hey hey hey. Ubrother Joshua ukhulume ngedate ye-23 September. That is the date ayinikiwe yena, ukuthi kanjani inikezwe yena. Njengamanje mina ngila ukuzophana ngesambulo esinikezwa mina for abantwana bakaNkulunkulu. For the Lord has spoken, go and tell my children, go and warn my children. Mangize la last year 2024, everything engiyikhulumile iphuma kuJesu ne. So abantwana bakaNkulunkulu labo aba labo, those who were supposed to be saved and repenting, ba phendukile phela by the message ekhulunywa ubrother Enigma from the Lord. Labo those who were supposed to, those who deserved to. Basindisiwe, barepentile, amagama abo ababhaliwe since Enigma khuluma, because it is the Lord who wants his children to repent, and abantu has repented, baphumile emabandleni, bachintshile abantu, bachisile izinto. Those are the people labo uJesu bekafuna ukuthi baze kuye, ngoba uyadonsa abantu ukuthi beze kuye. Abanye ba stubborn, right? So ke usister lona athi, "Iphi, brother Enigma?" I23 today. Ngithi, "Oh, today is 23." Ngithi, "Ubani akhuluma nge23?" Ake ngiphendule, ngithi, "Ubrother Enigma or brother Joshua?" Akasangiphenduli. Ngithi, "Okay, today is 23. Uma uJesu athume thina athi i-rapture iyeza or i-darkness iyeza, ubani azoyenza, u-Enigma or uJoshua?" Lalelani, Chris, uma uthume umntwana ukuthi ayoboleka i5 rand kumakhelwane, house number 3, umntwana othunyiwe, ngithi, yes, uthi ubaba uthi kuzoboleka i5 rand, uzayiletha Friday. Bamnikeza i5 rand awumakhelwane, uyayinikeza ubaba wakhe. So uma i5 rand ayizi Friday, lo aphane nge5 rand angeke alande umntwana amshaye. Umntwana bekathunyiwe, ufanele ukuthi alande abazali abathume umntwana. So ke uJesu uma athi i-darkness iyeza ne-rapture iyeza, that is for sure. Angifuni ukubuyela emuva ngilahla abantwana bakaNkuluNkulu, ngoba uJesu uthe uSathane akafuni ukuthi abantu batshele ukuthi i-rapture iyeza, ngoba uSathane ufuna ukuthi abantu babe relaxed, aloku ababulala everyday, ababulala everyday until the day i-rapture izofika abantu bangatshelwanga. So uJesu uthi uSathane akafuni ukuthi abantu bayaziswe. That's why akwatile uSathane ukuthi abantu bayatshela ukuthi babe ready, i-rapture, uJesu ula emnyango. Manje ke ngiyabakhuza abazalwane mina abakhuluma nami, ngithi, "No, uma uNkulunkulu asithumile ukuthi i-darkness yes," ngoba mina ngikhulume nge-darkness, indaba yeparafini nendaba yamakhandlela nendaba yama-matches, the light ngiyizwile, and it is a good thing ukuthi ube nayo. Makumnyama phela. Lalelani bazalwane, masifunda iBhayibheli ithi bekunamantombazana ayi-10. UJesu meka bazwile ukuthi the Lord is coming. They know, they knew, so bebamlindele. iBhayibheli isho kanjalo, ithi kodwa this five, angithi bayi-10, le five lena ilinde uJesu, but they are not prepared, kodwa bamlindile. So iBhayibheli ithi makafika bathi bakhanyisa ama-light wabo akana oil. Akusho ukuthi ama-light wabo akana ini, akana parafini. Oh bana. You see that? Yeah. In other ways, that means ama-light baphethe container ye-light yabo, but ukuthi ba-light abana matches futhi abana oil, that is the paraffin. So omunye umuntu uyangibuza, "Brother, uthe sithenge iparaffin, sithenge ini?" Ngithi, "Manje uma kuba mnyama, wena ubufuna ukuthi ubumnyama bufike ungana paraffin na?" Babuza mina ukuthi sithenge iparaffin. Yebo. Kwanda ungakwatela ukuthi uthenge iparaffin amakeresi, ufuna ukuthi i-darkness mayenzeka uzaphuma uyesiphaza nayo? Ukwathe bantu bakwatela ukuthi bathenge oparafini. Lalela, the fact is kanti kade ufuna ukulinda uJesu unganayo i-oil na? And then the language of heaven is the language of heaven. What does the paraffin means? Abanye abantu bazayichaza, ngoba mina ngiphanda ngesambulo, so indaba zasezulwini zi-deep. Kunabazalwane abane good understanding yoku-interpret, ngoba the Bible says kade bangana oil. So if abana oil ebusuku, abakhonanga ukuthi bakhanyise kube ne-light bayokhona uku-welcome uJesu. So iBhayibheli yenza umzekelo lapha mayithi kade bangana oil. So bona bebasebenzisa i-oil, angithi? And khona manje kusebenzisa into eziningi, kodwa ke ngithi ke laba abathi kimi, "Uthe sithenga amakeresi, uthe sithenge iparafini." Oh, kanti awufuni ukuba neparafini? Umlinda kanjani i-darkness? Uyilinde kanjani? Ufuna ukuthi mayifika i-darkness uyothola kuphi iparafini ke, i-matches nama-candle uyothola kuphi? Angithi makuthi hlalani nilindile, that means you need to armor yourself. Hlala une your armor, zihlala zibe ready. Neparafini yakho, yeah. Kanti uzakhona ukuphuma uyofuna iparafini na mase kuba mnyama? Mase kuba mnyama. Ngoba ubumnyama lobo, it's a darkness yale in the kingdom of darkness emkhathini. Akusi darkness abantu bayijwayele, because khona manje uma uya ngaphandle ebusuku ngo-12, ubheka ngaphandle ilitiki ingekho, uyabona kumnyama, kodwa in that darkness uyakhona ukuhamba, because uma ubheka phezulu the sky is blue. So that blueness iletha little light, so siyakhona ukuhamba ilitiki ingekho ebusuku, angithi? And then phezulu kune the moon and the stars, zenza ilight encane, siyakhona ukuhamba. So i-darkness le ezayo is the darkness from the kingdom of darkness. That's why uJesu athi the demons will be there, ngoba i-darkness le yabo. So yibo nje abakhona ukuhamba kule darkness le. That's why baza bashaya abantu bonke abahamba estradini, nabantu bonke abalala endleleni estradini, labalala estradini, nabantu bonke everywhere, ngoba abantu baza batshela ukuthi, "Be ready, the Lord is coming." So angifuni ukubuyela emuva because grace of the Lord, grace of the Lord is sufficient for all of us, grace of the Lord. So kunomunye ubaba ngimbonile, bangithumela abazalwane, bathi, "Look at him." Mangithi ngiyabheka, iphuma ku TikTok, ubaba inwele zakhe zemhlophe, yena udark la, athi, "Enigma, mthakathi, Yebona. Satan." Remember, it's the enigma of Jesus, not enigma of ANC. Remember, enigma of Jesus. So ubaba lo athi, "Enigma, mthakathi, Yebona. Satan." And that is enigma of Jesus, and siphana ngemessage kaNkuluNkulu. Bathi uthi ubaba lo athi, "Ngilele ngifake ipijama, ngilinde irapture, iphi? Soloku silindile." Mangibheka baba lakhuluma, ngiyabona ukuthi mina ngikhulumile ukuthi ngikhuluma nabantwana, lo akusumntwana kaNkuluNkulu. Mangimbhekile efonini, ngiyabona ukuthi lo, ngiyabona ukuthi abantu baningi, kunabantu, kunabantwana babantu, kunabantwana bakaNkuluNkulu, kunabantwana bempundulo. Impundulo lezi ezilala nabantu ebusuku. Bantwana beyilwane. Abantu, umuntu alokalala nento, babe pregnant spiritual, bathola abantwana spiritual. Kunabanye balala nezinto ebusuku spiritual, yena uvuka nje athi, "Ngilele ne-spiritual wife." Kusuka lapho bazoba pregnant spiritual, babe nabantwana spiritual, abayazi bona. Umntwana sekakhona, uzakhula, and amadimoni ngesikhathi esiright bayabaletha labantu labo. Thina sibona abantu bagcwele. UJesu uthe kunamadimoni amaningi emhlabeni, kodwa asikhuni ukuwabona ngamehlo. Example, uma ubona abantu balwa estradini, bathukana, bathukana, omunye uphethe imese, bayalwa, sithi siyabavimba, abavimbeki. You must know ukuthi kunedimoni elingene phakathi kwabo, ngoba siyabavimba, abavimbeki, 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 because bafuna ukuyenza lento bafuna ukuyenza. Mabaqede ukuyenza, sekabanjiwe alapha ejele, uyazibuza ukuthi ngiyenze kanjani, kanti akusuye, ulo moya kade ungene kuye ngalesikhathi leso, right? So lo baba lona athi Satan kubani? Ngu-enigma of Jesus. Masibuyele emuva ke, uyamkhumbula uAsiphe from Eastern Cape? Eastern Cape, yeah. Uthe she is 22 years ngesikhathi yala. Athi ezulwini uJesu athi, "Enigma." Uthi Enigma wavela, usho kanjalo, ngithi Asiphe, remember? Ngikhumbula. Athi uJesu, uEnigma wavela aphethe incwadi yakhe, Asiphe lo. Athi uJesu athi kuye, "Mtshele ukuthi mina ngubani." Athi mina ngathi lo uNkulunkulu, uNdodana futhi uMoya Ngcwele. Washo njalo. By 3 ubani asho kanjani? Asiphe. Uzibonile makafika aboniswa ngale, ene mina ngila. Why? Because uJesu uyamsebenzisa uEnigma. That's why uJesu athi, "I will use your mouth." So njengoba ngikhuluma, abantu bathi lo ukhuluma ngathi akacabanga, akusiyimi. uNkulunkulu ufuna kanjalo. So ke uAsiphe usho kanjani. And then again kunomntwana aphuma Eastern Cape, ngize naye la, loya ana 6 years. Yakhumbula? Ngiyakhumbula. Ahamba nomama wakhe. Uthi igama lakho bani? Thembile. If yes, Thembile, Eastern Cape. uJesu umnikeza isambulo every week umntwana lo. Umama wakho lokhu uyangithumela. Thembile. Ubone ingilozi, ubone into eziningi. UThembile makafika la, uthe lapha ezulwini wagibeliswa ihashe elilingana naye emhlophe. Waligibeliswa ubani? Ulo kade agibele ihashe elimhlophe. Kwaza elinye ihashe elimhlophe elincane njengaye. Uthe wagibela. Uthi kunala ezulwini uThembile. Athi kunala ezulwini uboniswe uJohn the Baptist. Athi kwaba nala kunabantwana khona, kwafika wabajoyina uThembile. Uthi makabajoyina, lo kade afundisa abantwana bekuyi enigma. Ukhuluma bani? Thembile. Kusho. I don't know if you still remember. Ngiyakhumbula umntwana Athi efike la. ke, athi bekuno enigma afundisa abantwana ukuthi mane hambe estradini, angithi una 6 years. Athi u enigma lo, kodwa spiritual, bekabafundisa ezulwini ukuthi mani bona abantwana bahamba estradini, ni wena una 6, mawubona umntwana na 2 or 3 hamba estradini, abazali bakhe abamboni, wena umthathe umukise kubo. Athi enigma bekabafundisa kanjalo, kanti i-message uma u-enigma ufundisa kanjalo, it's an angel with my face. Ngihlala ngikhuluma, kusiyini, it's an angel with my face. So ke lo mntwana lo makabuyiswe emhlabeni, i-message, it was for him ukuthi utsheliwe ukuthi lapha emhlabeni, mabahamba emhlabeni, mababona izinja bangashayi. Uthi bengibafundisa kanjalo. Ngiyakhumbula washo. So ke asiphe nalo Thembile, kunomntwana okhona la eSoweto emndeni o Protea ya. Umntwana lo una 8 years, intombazana, besimshuta nenini, una 8 years. Uthathiwe, uthi kuthiwa bekagula, aphethwe isisu or whatever. Watshela ubaba ukuthi akaye esikolweni, wacambalala ekuseni. Mama wakhe waphuma baye esitolo. Ngalesikhathi leyo umama wakhe aphumile, uJesu wafika wathatha umntwana spiritual. Umntwana uthi ubone abantu basesontweni lakubo laphaya, abona nomunye usister. Lo sister lo ufaka amazinyo wegolide, or ufake, bathi yini lezi zinto ezibamba amazinyo? Ama-brace, yini ama Ukhulumile umntwana lo. Yini nje lento yama ayibamba ama-braces. Ama-braces. Uthi lo mntwana makasesontweni, usisi bebekatshela ukuthi akhiphe lezi zinto esontweni, wakhipha, wagcina sekasikhiphile esontweni. So uthi umbonile naye ezulwini lo mntwana lo, bekabonisa, wabona lo sister lona ezulwini, and uJesu wamtshela athi wambona lo KK ulana because uye walalela mabathi akhiphe braces. So ke uye walalela, so ke ula ezulwini. Uthi lo mntwana uthi ngabona mfundisi wami noma mfundisi, ubabize ngamagama, ba Paul, ba Mtshuwayo. Athi yabona, so bengimshuta hlezi nomama wakhe. Uthi abona nomama wakhe ngenwele ezinde ngeskin esiglowayo, usho kanjalo because ezulwini banemizimba enjalo. So ukhuluma iqiniso, athi bro Enigma, ngakubona nawe. Ngithi wabona mina? Athi ngikubonile nawe and ngikubone ezulwini unamazinyo aphelele. Hayibo. Lo mntwana lo umpilo or nompilo, yes, una 8 years. Waze washo athi uJesu umnikeza igama ezulwini, igama lakhe inkosi yakuthanda. So that is number 3 abukiswe ezulwini, abona uenigma lapho. Ungizwa kahle? So lo baba lo engikhuluma ngaye athi enigma mthakathi, Satan. Kusho kubani? Lo baba wakhe. Ngu-enigma of Jesus. So ngikhuluma ngabantu abayi-3 ababona u-enigma le mabathathiwe, bamukiswe le, babona u-enigma le, ngoba uJesu usebenzisa u-enigma lo. So abanye bathi he is a liar, uthe kuzoba ne-darkness. Uma uJesu athi asibonisa into, athi sinitshele, siyanitshela ukuthi nibe ready, kungabi surprise mase kwenzeka. Akusiwo enigma azwenza darkness, James. Uma uthume umuntu, umthumile, kodwa akusiwo umuntu lo othunyiwe azwenza into le. Lento le yenza uNkulunkulu Almighty. Bona bayitshethi ngowe brother uzokwenza i-darkness. Hey bantu babuza mina iphi darkness, right? Mina angikhulumanga ngedate, ngibonisa ubumnyama ukuthi buyeza. Ngezwa le ndaba le yama-paraffin candles, right, ukuthi sibe ready, umuntu nomuntu abe ready, ngoba i-darkness mayicala, uJesu yena uthi angeke ithi zhup i-darkness, ithi izoba emini, abantu balokhu bahamba, izothi shu, abantu bamangala ukuthi why kuba mnyama but half, kanti it's a sign yokuthi sukani, omunye nomunye asuke la emsebenzini, emall, estradini, baye endlini zabo. So ke ithi kithi maybe during the day kuzoba half dark but kube dim kahle. Abantu bazothuka ukuthi emini why kuba so. Abazalwana abazwile nabazalwana abafunda izwi, they will know ukuthi oh, something strange like this, then bazobaleka baye endlini zabo for safety. So then ebusuku then kuzoba dark kahle like every night. So mabavuka the following day, akuna electric, akuna light, akuna nix, akuna muntu ophumayo. uJesu angeke ayenze chup same time darkness, uzoyenza half for the sake of the Christians, abantwana bakhe, for the sake of The Christian, abantwana bakhe, ukuthi yaqala ke nabona kuba mnyama, omunye nomunye makaphume ku-office yakhe aye ekhaya. If use-mall, suke e-mall. If usendleleni, suka endleleni uye ekhaya. UJesu uzoyenza this for the sake of abantwana bakho. So abantu babuza mina ukuthi iphi darkness, izoyenzwa ubani, ngiwathatha kuphi amandla okwenza kube mnyama emhlabeni, ngoba thina sitsheliwe and abantu babheka u-enigma. No, bazalwane, mina angishongo ukuthi September and angishongo ukuthi 23 23 iphuma kuJoshua, indaba ye-rapture, because uJesu uthe it is 1 minute, kodwa kwabanye uthini? Uthi ula emnyango, and umuntu makala emnyango ganda, lokho kusho ukuthi he is here, sekafikile ngoba sekala emnyango. Listen, Chris, uma kuthiwa the Lord Jesus is coming, ne, kodwa agcine sekathi, "I am here by your door." If ula by your door, that doesn't mean he's coming, he is here. Oh, kanjani uyeza makasekala emnyango? Masekala emnyango, sekafikile, umele nje kugogota njengalapha ezulwini. The angel iphethe Trumpet. Impempe ibeke la, imele nje bathi khalisa, uzoyithi vu. So uJesu ukuphi? Ula emnyango, kumele ukugogota, and the angel iphethe trumpet, imele kukhalisa. So bona bafuna ukuthi uenigma enze darkness. It cannot be like that. So uJesu ke uyabonisa ke ukuthi it was Sunday, hayi this Sunday lesiphume kuyo, not this Sunday, the other one. Bengihlezi ngilokhu ngiya-ayina emini, angiyanga esontweni njengoba ibandla linganabandla, angithi sesiyamenywa ePretoria or anywhere. Then ke ngilokhu ngiya-ayina emini, mangi-ayina emini, mangihlala phansi, iyeza imessage ithi, "Abantwana bami bayahleka, go and read for them ukuthi ngizobashaya bonke ngoba bayahleka." So ke ivoice ithi, "Go and read for them." So I am reading for them because uJesu uthi bafundele. Masiyeni ke nina ekhaya, bazalwane. Angikhulumi nabantwana babantu, ngikhuluma nabantwana bakaNkuluNkulu who live a holy life, who are ready to go to heaven, because the Lord is here by your door. Darkness is coming and the rapture is coming. It was 3 minutes, remember? Wajika wathi 2 minutes, wathi 1 minute, manje sekala emnyango. So in the Bible, in the book of Chronicles, the book of Chronicles chapter 2 verse the Second Chronicles chapter 36 verse 15. Second Chronicles chapter 36 verse 15 ithi yona, "The Lord, the God of their ancestors, had continued to send prophets to warn his people because he wanted to spare them and the temple." 16, "But they ridiculed," okay, kusho ukuthi baye bahleka. "They ridiculed God's messengers, ignoring his words and laughing at his prophets, until at last the Lord's anger against his people was so great that there was no escape." Bangizwile abazalwane, ngizama ukuphendula abazalwane laba abahlekayo. uJesu uthuma abantu, bona bahleka laba uJesu abathumile. They are laughing Joke. at the messengers of the Lord. So ke the Second Chronicles chapter 36 verse 15 iyasho ukuthi abantwana bakaIsrael bebahleka abaprofeti, the messengers of the Lord, babahleka, and uNkulunkulu yena bekafuna ukuthi abasindise. That's why bekathumela the prophets and the messengers to go and warn them, because the Lord wanted to spare their life. So he will spare their life by warning them ukuthi darkness is coming, rapture is coming, prepare yourself, be ready. That's why the Lord is sending the messengers and the prophets would go and tell my children, go and warn them. So iBhayibheli ithi bona bebahleka, isho kanjalo la, ithi, "But they ridiculed God's messengers, ignoring his words and laughing at his prophets, until at last the Lord's anger against his people was so great that there was no escape." Kusho ukuthi uNkulunkulu kuye kunala waye wagcina sekakwata. Then ke abantu babona ukuthi sekuyamosheke emhlabeni. Ukumoshakela uNkulunkulu ukwatile manje ngoba uthumela abaprofeta nabamessenger ukuthi banitshele ukuthi uyanithanda, ufuna ukuthi nibe safe. So be ready, expect the Lord, nigcine imilayo yakhe, imiyalo yakhe. Imiyalo yakhe. Ibani ne-oil, kufuneka i-oil ke. Angithi anifuni ukuthi ngikhulume ngeparafini, kufuneka i-oil ke. Ngoba mangithi parafini anifuni, nithi sithenga iparafini. Yebo, uthenga iparafini. Nami nginamapakethe ayi-6 wekhandlela. Hawu. Nginamapakethe ayi-6 wekhandlela, nginama-box ayi-2 ementshisi. Angithi ngebox lina 10 packet. Ipakethe ina 10. So ngina 10 10. Ngizithengile lezi zinto, nginazo. So abantu bona balwa, bayalwa. Brother Enigma, manje sithenga ama-candle, sithenga iparafini. So what is wrong? Those are the signs of obedience. Uzwile the warning of the Lord. So you are ready. Those are the signs of obedience. Manje ke ngale message ubrother Joshua ayikhulumile ye 23 September, baningi abantu, more than 44 the whole world, abanikezwe imessage ye September. And then mina nginikezwe ye darkness. That means ke laba kade babonisa ukuthi September rapture is coming, mina ngiboniswe i darkness. Why? Because emhlabeni kuzoba mnyama. Makuba mnyama emhlabeni, the light will be there la uJesu azovela khona. Ngoba uma iBhayibheli ithi wonke amehlo azombona, it is because kuzabe kumnyama wonke amehlo. Makuthiwa wonke amehlo, even the animals, they are expecting the Lord. It is written in the book of Romans ukuthi nazo ilwane, diphoofolo kaofela, they are expecting the coming of the Lord. Wena ubona inkomo, uyibona inkomo nje ayiyazi ukukhuluma, but iyazi ukuthi uJesu uyeza because it is written in the book of Romans Onke amehlo. Ukuthi all the animals, even the animals, all the creatures of the Lord are expecting the coming of the Lord, nokubona labazalwane baphakama. Inkomo ziyazi, kodwa angeke inkomo ikutshele ngoba inkomo ayikhulumi njengawe, angithi? But because zidalwe uNkulunkulu, uyakhona ukukhuluma nazo. Inkomo ziyazi ukuthi the Lord is coming. And then uma uJesu eza, bazalwane, angeke aze abantu kune light ngaphandle, kuzabe kumnyama, so that makuvuleka phezulu, ningizwe kahle, so that makuvuleka phezulu amehlo abantu bazomangala ukuthi why la kumnyama like this lapha phansi. Abantu bazabe bamangele, James, ukuthi kwenzakalani emhlabeni kube mnyama. Do you understand? So mabamangele bangaboni indlela zabo or whatever, lapha phezulu lapha kuzovuleka. Makuvuleka kula kuzovela i-light nani nama 200 million angels namahhashi wabo amhlophe. Ihashi zimhlophe, bagqoke white, bane glory. Remember, glory is like a globe lezi ezimhlophe. I-glory yabo is like that, iya penetrate impahla zabe ezimhlophe. Ubuhlophe bakhona buyaphumelela. They are it's like glory. So 200 million angels bazoza na bagibela amahhashi. Abazalwane mabaya phezulu, umzalwane uzabe aza ngapha, ingilozi limbambe so, omunye limbambe so, ngoba amahhashi walapha abafaki lento le ebambe Lokubamba. Baka ke sale saddle or what, le bayabamba. Yeah. Ihhashi zalapha ezulwini aziboshwa ngalento lezi, ngoba ezulwini akuna slavery, akunanto efuna ukuthi izwise ubuhlungu. Wena uyagibela ihhashi, ihhashi liyandiza ngawe, angeke lukuwise ngoba ezulwini akunamuntu athi ichu. Do you understand that? So ke that's why ke i-light izophuma lapha ize la, i-light izothi la kuzabe kumnyama, so wonke amehlo azobheka phezulu ukuthi la kumnyama, so kwenzakalani laphaya. So it is written in the book of Revelation ukuthi wonke amehlo azombona. Do you understand that? So ke uNkulunkulu ke, ngithi 2 weeks ago Sunday, not this Sunday, that Sunday, mange ayina ngihlala phansi, uJesu athi, "Go and tell them ngibayenzele umusa, and mangibayenzele umusa angeke ngisabatshela, ngizobashaya kabuhlungu and angeke basabona into eziningi," because manje bona uma uJesu athumele the messenger, bona bayahleka. uJesu uphana ngegrace, grace and mercy. Bona bayahleka, bathi uEnigma wamanga, bathi igrace amanga. Shiba. Do you understand that? So mina ngize la today, ngithe, "Chris, ngiyeza, ngifuna ukuzokhuluma nalabantwana," ngoba iBhayibheli ithi kunabazalwane who are lukewarm, ababandi abachisi. Uma umoya uya le, baya le. Ma uya le, bawuya le. Makuthiwa kunomprofita Pastor Chris uyakiloma. Hayi wena. Sengisho ukuthi makuthiwa kuno Pastor umfundisi, Chris, uprofeta sibanibani uyenza miracle. Kunabazalwane basuke ebandleni labo baya lapha etenteni ngoba umfundisi walapho uyenza miracle. And wathini uJesu 2018? Athi, "Go and warn my children." Ukuthi mabaloku basuke emabandleni baya kwamanye amabandla bagijimisana nama miracle, ngizobashaya bona nalaba prophet laba bamanga. Ungizwa kahle? That means uma usonta la, uma kuthiwa kunomprofet ophuma Nigeria ubeke itente enkulu eSoweto, ungayi lapho kuloba prophet bamanga. Hlala ebandleni lakho, ngoba waya lapho you will be affected ngale spirit lesakhe. Uzogcina usobona imiracle eyenzwa bo Alph Lukau, abantu bagqwale kanti bayobhekelela in Serekis. Sheba. Serekis is circus. So ke abantu bayogijimela bo Alph Lukau ngoba bathi, "Hey, nomuntu prophet every day." UJesu uthe sibakhuze, nengibakhuzile since ngifika la 2024 ukuthi uJesu uthi niya ezihokweni nalabafundisi benu bamanga ngoba bayenza imiracle ngamandla wamademon. So uma uphuma ebandleni lakho uvakashele kule bandla lele just because kunama miracle, uya ezihokweni nalomfundisi lo ngoba uJesu akamthumanga and nalawo mandla lawo nale prophecy le ayiphumi kuJesu. So ngilana kuzotshela abazalwane ukuthi niyenzelwe umusa and the Lord Jesus will take you by surprise. Mawufunda iBible, Thessalonians, kunala ithi abantu mabajabulile bathi, "Hey, kumnandi today, hey, ilanga livelile, kupholile," uJesu athi kula azobashaya ngesurprise. So people, they must know ukuthi the Lord is coming. As long abatshela ukuthi uyeza, akatshelanga uJoshua only, ubrother Joshua utshela abantu the world. Well, bebavela ku-YouTube abantu nabantwana babelungu nabantwana bama-China, all kinds, all races, bebaloku bathi uJesu uthi September, uJesu uthi September. So iSeptember mayifika kungayenzekanga, abantu bayahleka. And ngifundile la in the Book of Chronicles ukuthi laba uJesu laba abahleka the messengers of the Lord, they are in trouble. So ke today mangiza la ku Chris, mangivula umnyango wami ekseni, mangivula umnyango sengiya ngaphandle ke ngiyokha amanzi, ivoice ithi 2100. Angithi I know the voice of the Lord. So the voice says 2100 abantu abashonile ngo after 23 September. Angithi abantu bashona the whole world. Abantu bashona every hour. So ngikhuluma ngabantu abashone ithi ngithi abantu bashona every day. Abantu abashonile after 23 September baningi. Kodwa kuthiwa 2100 abantu phakathi kwalaba abaningi. So this 2100 abantu aba ezihokweni kuthiwa yilaba akade bahleka the messengers of the Lord. Yeah. I don't know ukuthi James uyangizwa. We brother, 2000. Kunabantu abaningi abashonile after 23, bayagula esibhedlela, abanye bayafa, the whole world bayafa the way bafa ngakhona. So kuthiwa kulabantu abaningi abafile, 2100 phakathi kwalabantu labo, amongst those, this 2100 yilabo kade bahlekile. So manje bayobonisa ukuthi nimoshe ngokuhleka. Kodwa kuthiwa laba abahlekile laba abaloku bathi iphi rapture. It is not only la in South Africa labantu bathi iphi rapture. The whole world babuzile bathi iphi rapture le yabo badlale ngathi. Ko-America. So kuthiwa ke abantu abashonile, I don't know how many they are. But phakathi kwabo 2100 yilabo kade bahleka bathi iphi i-rapture. That means i-punishment yabo iyoba worse ngoba bahleke the prophets and the messengers of the Lord who came to warn them that, "Hey, prepare yourself, the Lord is coming." Khona manje abantu bathi iphi rapture, iphi rapture, kodwa yena ufake all star. Ngiyababuza mina eWhatsApp, ngithi uthi iphi rapture, ulinde uJesu, kodwa ufake iteki ye all star and ngikhulume kaningi. Bathi iphi rapture, iphi i-rapture, kodwa abakabhadali ikoloto zabo. Yeah. So uJesu ngoba ufela abantu bonke, uJesu ufela abantu bonke and wena uthi Satan, uthi Jesu, uthi enigma Satan nguwe, devil worship, amthakathi, iphi darkness? Okay, I understand. Kodwa ke ugogo wakho nomamncane ubalandile eZCC na? Ngoba bafana ukuthi baphume lapho, i-rapture izobathola sebangapha kuJesu. Abantu baningi kulamabandla. The question is, uJesu uyabakhalela nabo. Ngoba uzobashiya and ubafele. So uphana ngomusa, another last grace, and angeke aphane ngedate because the Bible says the coming of the Lord is secret. That day is secret and the hour is secret. Understand? So again, njengoba umuntu athola i-accident afa endleleni, it is because that hour was secret, akatshelwanga. Yena bekaphuma emsebenzini aya ekhaya, wahlangana nani? Ne-accident, wafa. So ke ukufa komuntu is like that. So ke into eyi-one le ebayijabulela, and ngifuna ukutshela abazalwane ukuthi njengoba besitsheliwe emhlabeni ukuthi the rapture is coming anywhere, bekuthiwa September, kuthiwa the rapture is coming. Yilabo kade bathi the rapture is coming. Mina ngikhulume nge-darkness, right? And then labo kade bathi the rapture is coming, I want you to know ukuthi ezulwini bebatsheliwe ukuthi sizolandwa. So nabo bebajabulile njengathi masijabulile ukuhamba, nabo le bebajabulile ukuthi siyeza. Ukuthi siyeze, ya. So ke uJesu uphana ngomusa. Lalela, Chris, lapha ezulwini kunamakerubime, kuna 24 elders. Ngikhuluma ngabantu aba close na noJesu, hayi the angels, cherubims and the seraphim and the 24 elders. Yibo labo uJesu akhuluma na, adiscussa nabo ukuthi ufuna ukwenzani. Akadiscuss nama angels, the angels uyabathuma nje. So ke ezulwini they know ukuthi bebasilindile, batshela ukuthi hey, sizolandwa, but because uJesu uhlala akhala mihla le, akhalela laba abazosala, then ke uphane ngomusa. So ke sengizwile ukuthi kunabazalwane abaningi kade bathandaza the whole world, bacele bathi, "Lord, ubaba wami usaphuza, ubaba wami akakayeki isigarette or isigara or insango, what." So kunabazalwane abaningi abathandazile the whole world, bathandazela their families ukuthi, "Lord, give us another grace, abobaba bethu, abazali bethu, our relatives basindiswe." So uJesu, ngoba uthi ufela abantu bonke, uphane ngomusa. So abantu bathi umusa amanga. Wathi amanga lento. Lento le umusa, bona bathi amanga, right? Ithi ngindlule lapho kancane ke. Kunobhuti lapha ya ne. Lalelani la, ningizwe kahle. Laphaya esihogweni kunelinye idemon le, it's like wrestling, it's like wrestling. Manje idemon leli, ningizwe kahle, kanti ne libophe iduku. Hayi. Ne libophe iduku, maliqeda ligcoke tsupna tight. Idemon leli ligcoke i-tight. Hey wena. And then la ekhanda ligcoke iduku, liyenza i-exercise. Mabaloku benza i-exercise, makayenza i-exercise uyahleka, ubheke uyenza i-exercise ne, makayenza ulokhu uyenza i-exercise. Ulokhu yenza Aerobics. Exercise yi-giant, kodwa ubheke phansi ngathi kune-TV ayibhekelile, kanti ubheke ubhuti lo avela e-YouTube lo. Hayi, ubani lo bhuti? Ngithi ubani? King of Squat, ngithi King of Squat. Oh, King of Squad. Ngiyambona ubhuti lo. Idemon leli lilokhu lenza njenga uma ayenza, nalo liyayenza, nalo liyayenza. Ningahleki bazalwane. Hey, the Lord is coming, darkness is coming and the Lord is here by the door. Lalela la, lalela Chris, uma wena unomntwana, uma uloku ujima la or uyenza anything, naye ume lapho omncane, uma lokhu uphakamisa, naye aloku ayenza lento oyenza. Idemon leli belibheke phansi la, kubheke la on the floor, kodwa lokhu uyenza lento le, wabo. Manje mangibheka ukuthi uJesu makasibonisa ukuthi uyenzani, ukuthi ubhekeni phansi, kanti ubheke la emhlabeni, ubheke lapha. Lo bhuti. Ubheke ubhuti lo nalabantu la ajima nabo. So idemon le lenza lento le umuntu ubhuti uyayenza, maliqeda libophe iduku la njengalo bhuti loyo, maliqeda ligcoke i-tight njengalo bhuti lo kahle. Hey wena. Liloku liyenza i-exercise leyayenzayo le yama-squat. That's why bathi the Queen of Squat. So mangibona, ngabona ukuthi nayi into lokuthi Jesu athi abantu bangajimi. So ubona abantu mabangibona emall bathi uthi singajimi, hey, la akusiyimi. Ningizwe kahle nina ekhaya enibhekelele, ningaboni uChris ahleka, iyahlekisa. So kodwa kune message lapha. Uma siloku sinitshela ukuthi uJesu akafuni ukuthi nichintshe imizimba yenu. And lo idemon leli, it was a giant, kodwa ligcoke itsupna kahle njengobhuti lo King of Squad, angiyazi igama lakhe. Liyenze anything, libheke so, liloku liyenze, but libheke so, ingathi libheke Libuka phansi. Kuye, brother, libuka Kanti kuye. lento leyenzayo phansi, makajika ayenza nayo idemon leli lajeka, kodwa ubuso lahleka. That means limlindile ukuthi woza la, sikulindile, sizokufundisa, ngoba ushintsha umzimba wakho, ushintsha ishape yakho yomzimba ngalento lekuyenzayo, and always uhlala uphakathi kwabafazi. So ke angilwisi muntu mina, ngithi idemon beliyenza lento le ubrother ayenzayo. So ke imessage le ukuthi izafika kuye or nalabo abayenza njengaye, I don't know, kodwa ke anything e-evil esiyenza emhlabeni iyayenzwa ngale. Ih, and uhlale nabo, uqinisile ubrother, uhlale abafazi kuphela abaningi abashaya lesikwati lesi la. So ke angifuni ukukhuluma into eziningi ke, kodwa ngifuna ukuthi abantu, they must know ukuthi anything ebayidlayo iyabangcolisa. Ngithi sikhulumile ngama cold drink angcolile, nokudla kuningi okungcolile. Kunomntwana, kunosister eLimpopo nabantwana bakhe abayi6, bakhuluma ngokudla lo kade bakuyenza, bakudla izihoku elwandle, nokuthi kukhona la kuma mall wethu, ama restaurant wethu. Then ke angeke ngikhulume leyo ke ngoba bebakhuluma nami, kodwa ke abantu badla bangathandazanga, badla izinto eziningi ezingcolile, so ziyabangcolisa, bangcolile. So that's why masibatshela ngokuthi uJesu uyeza, darkness is coming, rapture is coming, people are going to cry, bayahleka bo, bahleka because abana understanding, nomoya wakaNkulunkulu ubanikeza i-understanding ukuthi ngempela izinto lezi ziyeza. So it is nobody fault. Nobody's fault but but yours. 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 Right, bengizotshela labantu laba abathi uphi uEnigma obalekile, bathi mina nguSathane, ngibaleka kanjani? Ngiyaphinda futhi ngithi ubani azoyenza irapture, uJesu or yilaba abathumile? uJesu uthi sikukhuze, sikutshela ukuthi uyeza, wena ufuna ukuthi thina sizokulanda. Uzolandwa uJesu, uye azoyenza irapture, uye azoyenza ukuthi emhlabeni kube mnyama. Amafoni ukuthi angeke akhanyise, angeke akhanyise. Uthi uphuphile i-darkness, uthi uphuphile i-darkness. Yani nto Uphuphile i-darkness, angithi Uganda uphuphile. Nomuntu abambisene naye, upartner wakhe, uthi waqala sitshela ngaye, wathi upartner lo akasu uzwe brother, lo muntu lo akasundi. Kodwa upartner wakhe, kodwa naye waphupha i-darkness. Watshela uGanda siyasho ukuthi leyo nto le ifa into itori lesa avame ukuzizwa ya sungakhulu usungu So Kodwa nawe nogcina Ganda kodwa nogcina uyiphuphile ukuba i-darkness. nabangani abangenayifuba ya. Ngiphuphile brother, like ngibona ukuphupha, phuphe ngila endlini vele, ngithi ngiyalayita, like kwalayita kwacima. Yabona uma kumnyama, njengoba uyichaza ukuthi even though it's dark, ngaba mnyama namhlanje ebusuku, khona le light ye-sky Eyenza ukuthi ubone. Lapho Ukuthi- mnyama, Mnyama, nyama. Ungaboni fokolo, awukwazi nokuba awuboni nala uhamba khona. Awukhona ukubona ukuthi ibonda lila or lila. Shithi brother, khona ngisho ukubona umunwe wakho, awuthi awungeke uwubone. Ukuthi umnyango la noma ifestele ila, ujwayele ukuvula ikhetheni, ifestele ikunikeza ilight, but ngoba kuzabe ku dark ngaphandle nangaphakathi, Dark. noma ungavula ikhetheni angeke ubone Nix. anything. Yes, into engiphuphile le. So njengoba uphuphile, uzobuza abantu ukuthi ngiphuphile manje, iphi Jesu? Wena, peace be still, hlalani nilindile. Isho kanjalo. Because Hlalani. manje ilento ade siyikhuluma brother nomunye umfundisi, wathi uma uzonothisa ngazo lezi 23, but okay, rapture ubumnyama bangabikho ke, ake sithi ubumnyama bangabi, but bekunezinto ade like you would feel ukuthi kunento eyenzakalayo man spiritual. I don't know what was going on, but even like there was something, man. So abantu, they must understand ukuthi kunabantu abakhalayo, abathandazayo. Chris, James, kunabantu abathandazayo, kunabafundisi, kunabazalwane, kodwa kunabanye abantu abathandazayo. Abanye babo abogogo, they know how to pray and uNkulunkulu uyabezwa babakhala bathandaza. Kunabantu uNkulunkulu abezwa serious mabantu, uyazi ukuthi laba abantwana bami laba abangithandayo, mabakhala ngiyabalalela. So uJesu naye uyakhala, because ngitsheleni kanti ngithi makafika, if ufikile ngeSeptember, indlule September, but if bekazile la bantu abagcwele ZCC bebayosala bonke. Angithi nabo ubafela uJesu, so nabo uyabakhalela, so usaphana ngomusa. Grace. Ukuthi wena Dlamini, landa usisi wakho eZCC, wena Mkhize, landa umama wakho kaShembe, wena sibanibani, landa abantwana bakho lapha, ya wena sibanibani, yeka insangu, uzosala uzamangala ubone inyoka esitupini, ejaritini, anywhere. Ngizobuza ukuthi kwenzakaleni emhlabeni. It is because umusa kaNkuluNkulu uzabe usosukile, ahambe nabantwana bakhe, ashiye laba abastubborn. So usasikhalela ngoba ufela abantu bonke, so uphana ngomusa. So ke bazalwane, ningathi umusa amanga and ningathi abantu abathunywe uNkulunkulu banamanga. Bathunyiwe, akusiyibo abazwenza i-rapture. I-rapture izwenza uJesu, yena usithumile. Uthume abo Moses, uphume abo Isaiah, uthume abantu abaningi, baloku batshela ukuthi uJesu uyeza, baze bafa angezanga, ne? Kodwa kuza uyeza, ngoba iBhayibheli ithi nabaprofeti bakudala bathi uJesu uzazalwa. Abantu bazalwa, bafa, bazalwa, bafa, bathi uphi uJesu? Ekugcineni wafika uJesu. So manje we are in the end times, uJesu uyeza, ula emnyango ke, njengoba shilo kubantu Shoda bathi ula ngqongqoze. emnyango, right? Singajiva. Ya, hayi, singajiva brother, sithi ukujiva sibe nelanga elide, inyanga ende. Siyabonga, siyabonga, Frank. Bahlale bethi hayi na Chris uBrad i-keyboard akayishayeli, nisuke niyarekhoda bese nimfake laphana, akusiyo ishayo. Ngithi yaba Bayazi ukucula, mabayifakele amagama. Hey, because imnandi, funa nje amagama. Bayifakele ke. Hayi. Eh? Ngiyamsaba mina. Ufuna ukuhlekisa ngami lo. Siyabonga ke bazalwane. No, siyabonga. Bangathi ngibalekile, angibalekanga. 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 Akusiyimi engizoyenza i-rapture. Akusiyimi engizoyenza darkness. Thina sithunyiwe. Wena be ready. He is coming. So nje okwakho ekhaya be ready anytime. Ungakwateli parafini. Ungakwateli parafini. Kukahle ube nawo umoya ongcwele, ube nayo idlule kaNkuluNkulu ngoba uzolanda laba abanephawu. So makube njalo. Hayi. Bangakwateli parafini. How come guys? Uzophuma kanjani ukuya esiphaza? Ukuyofuna iparafini ngalesikhathi leso. Izabe khona na? Indlela eyasiphaza uzoyibona na? Indlela eya la egateini yakho uzoyibona? Batshethi yona na brother, batshethi mhlawumbe le darkness nje esimple. uJesu uyakhala wena brother Chris. Ukhalela ukuthi abantu abayazi ukuthi kuzoba buhlungu kanjani. Akunamuntu azothi yena uhlezi ngasendlini, amadimoni azovula iminyango ngoba kuzobe kuyisikhathi sabo, azongena everywhere ngoba kuzobe kuyiperiod yabo. Once uJesu athatha ibandla lakhe, kusala abantu laba abazosala emhlabeni bazoba enkingeni. There is no grace for them. Ayikho into ozothi keyboard yami le, imoto yami le, akusanamusa. So akunanto yakho la. Hey. All right, masibambeni. Awasho brother, sikhuluma nabantwana bakaNkuluNkulu. Angikhulumi nabantwana babantu. Laba bantu laba bonke abaloku bathi uphi uEnigma, bayabhala lapha ku YouTube. Bakhomenta some bathi uphi uEnigma azolungisa le ndaba amanga la wakhe. And mabakhuluma I can sense ukuthi lo muntu lo, he is the one of those who will be left. Akanamoya kaNkuluNkulu. Ngapha ufuna uzochaza. Hawu bani. Bafana nalaba abatshela uJesu esiphambanweni bathi aha, dala usindise abantu abaningi, sisindise nawe. Usho. Bebasho kanjalo kuJesu. So ke uJesu umoya wakhe mawusuphumile, the world was shaking, abantu bathi yo ngempela bekuyindodana kaNkuluNkulu. So i-rapture iyeza, ubumnyama buyeza, bazothi yo ene bashulo. The Lord is here by your door. Nobody's fault but yours. Ah. Yebo. Ya, siyabonga kakhulu brother ngesikhathi sakho, siyabonga ukuthi uze uzoyiphendulela. Otherwise on sound and camera, this thing is usual. I've got my man James, and on my right, I've got my man Ganda. But I'm gonna do one story at the time and one testimony at the time. This was today episode. Brother is back and is explaining it. We hope ukuthi uzwile. Yeah, injalo nje mina ngwakunene ngwakamadonsela ngumtimande ngobhambolunye ngabambili zezwana nini ekhakhonini akamtamo. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership and also donate. Our details shown after the disclaimer. Thank you so much to those who are doing that, who not skipping the ads. We really appreciate it. Thank you for the love and sharing the episode and liking it. Thank you, thank you, thank you. May the Lord bless you. Otherwise, James, our old world. We are. Amen. Amen.